Usad na pasabat na aktibidad niya na KGS sa taong 2024, amuan na rugo ko, buhay mo, bloodletting activity. Nakinsa ari mga kabuinan, sabi nga ni kay na ni Presidente Vriz, gigibuo na di sa Enero 26, 2024 sa oras na alas 8 sa pita hasta alas 5 sa apon dyan po sa Buhi St. Joseph's Academy, Barangay San Pedro, Buhi, Camarines Sur. Ading nasabi ng kagrok mga ipatngod, mauyay na aktibidad. Usad na joint project niya na KGS, niya na Buhi St. Joseph's Academy, sa liderato man niya na presidente niya ding eskwelahan, si dating board member ag dating KGS President Manny Noble. Apoy harapan niya di, embuelto man sa nasabi ng aktibidad ang Bicol Medical Center sa siyudad ning Naga, agading Philippine National Red Cross Camarines Sur Chapter. Si dating KGS President ag dating konsehal ning siyudad ning Naga na si Nathan Serio, among nagikoordinar sa mga otoridad sa National Blood Bank, kumuusad man iyang opisyal niya na Camarines Sur Red Cross Chapter. Isyunta daw mga ipatngod ang enterong detalles, mga rekisitos, prosedimientos ag iba pang mga kaipuan sa proseso ning bloodletting. Alin po mismo mga ugang ki dating KGS President Nathan Serio. Ana mga pwedeng magdonar, babayi, lalaki, nyanto pagkaisita, lalaki sana. Babayi pwede. Yung mga miyembro niya na LGBTQ plus, dahil naanguhan, pwede tabi ka mo mag. Ana edad, 18 years old up to 60 years old. Yung more than 60, di naman. Exempted na. Yung 16, 17 years old, pwede na. Pero agko parental consent or guardian consent. Importante, ana kilo niya mga donors, mga 50 kilos kada saan. Ngarig yung standard na lalaga niya rugo among pwedeng gamitan. Pwede man kaya yung mga kulang sa 50 kilos, hindi, saday na bag, ana kapagalan pareyo. Ana process na agyan pareyo. Kaya nagyanap kita yung mga donors na at least 50 kilos. Uda di requirement sa height, kaya nga ni ako nakakadonar. Nguan, yung mga nagipasusong ina, di na una, pasusun sa nayo agin. Di na una mag-isip magdonar rugo. Mas importante, yo agin. Yung mga na operaran ngaya, taki na aksidente sa motor, nagka-fracture na operaran. Kaya puan, at least yung nag-agin sa baga na procedure, mga operasyon, mga 1 year ago na, more than. Yung mga nagpatato, tao subagangawan na itong mga ubines, ago tato, ago piercing, ago ikaw, pati sa urong ikawan. Adila nga ni, ago man, na iba, sa kumuso. Kisira, 1 year after na ginibo. And siyempre, dahil pwede ago mga baga na pigibo, paano pala yung mga kubulitas? Pwede man, basta after 1 year na. Ana, uno yung mga di pa circumcise, tutugutan. Pwede. Pero kin talaga maloya beut, di na di nga kayang magpa-circumcise. Pag ipaka-circumcise, kagbay sa ng rugo, di nga ni kabang asakapan na giluwas ta, napapangpang tulos. Adi ako ko nun sa atin, yung sa dalitro, baga kabanga niya na kuko nun sa atin na rugo. Medyo dakil-dakil. Pero, di man ikakukunan, hindi mo kaya. Kaya nga ni, maski ka na nag-qualify base sa sinabi ko, tamay ka sa edad, tamay ka sa timbang, ana hemoglobin level mo, tama, pag-abot sa screening, yung timbang mo, tama, nag-qualify ka, agko mga pagsimbag mo, alam mo, nagbisitay ka sa Bagading Nasyon na agko usad to ang mga malaria, i-disqualify ka ta.
lalo na kin within 1 year niyo kuan, takin nakagati kadto ning lamok, baga kuha pa sa lawas po yan tong epekto niyaan, may transfer sa iba. Di na pamaray lugod yung pasyente na gusto tang tabangan. Adi tabing kuan, pig-encourage ko nga min na mga agkumaray na salud na mag-participate. Tadi di, ading programa din na naisipan niya kay GS sa pakikipagtabangan niya na BSGA, pakikipagtabangan sa Philippine Red Cross Kamsur chapter sa Bicol Medical Center Blood Bank. Adi, para manadi sa atin ang mga buinan. Yung mga donors dyan, didi, kin among nangangaipunin rugo, priority access didi sa akuan sa mga blood bank sa di. Adi, baga sa naga, kina pasyente ta, say ako baga ngaya donor, ako ka pamilya o pinsan, o kabarangay na nga ipuning rugo, nagdulok sa KGS, o kaya didi sa St. Joseph, para matabangan, takin kay paning blood transfusion, pwede tang matabangan, maski pasyente mo adto sa Manila. Ginibutan na tabiyaan, nangyari na di sa Naga, kaso akong nag-handle niya na Naga City Blood Program. Kaya para yung system api introduce start na didi, and naugma ko na KGS Fraternity sa kading BSGA, naisipan na tangkersen, suportahan na National Voluntary Blood Services Program. Dakeng tabanga di sa komunidad, makatabanga di sa pangangaipon niya mga residentes di sa buwi. Ano target na for this blood drive? Di kita magbaba sa 200 na bags. Di magbaba sa 200. Anasang gatos, nakakuha ta sa Red Cross, asang gatos suman sa BMC. Bagag ko kita dyan account. Naking kita nangangay po, taga-buhay nangangay po, nagdulok sa KGS, nagdulok sa school, sa SGA, makakatabang kita. Mga ugang sigun papalan ki Nathan, dagdag na impormasyon, na yung mga kukuunan ning rugo, hindi dapat nakainom o nag-inom ning agwa di pataranta o ading alak sa leeg ning 24 oras bago ya makunan ning rugo. Kaya Diyos mabalo sa President Stanley Breeze ag Nathan Serio sa iniheras ninyong mga mauyay ag maustik na bareta ag impormasyon sa mga buhinan. Good luck and mabuhay tabi ana KGS.